Do na me many bebre but Didnt me baha asresem kwa Kowhe ba akopɛ obeyi asresem Kowhe na oye script writer mapa so o true story a utumi se brofo wo mu no utumi se enyan kwada brofo Baba ndi on fine bibia se ono onye bibia gidigidi on dey bibia be sibia yinja maninka bibia yinja maninka ni amedo be kai ni ye na ho brase e na ni kasa mra wo bu afu no no ne bumfu ye se nkwala no ye bibia ono a o ka kire no na ono afre wo no otu onfo sisi okoy efutufo ni hwana de ba kwa tembia me be kai ni se yenya bo 6 o'clock pe no afre me news bi ani o na me si da me ba na ma be bo news na ma information de koso bia so open the best media school in Ghana there and you too much multimedia college if we say about equipment apapa a church for our quadri ewadisium any air conditioned room there about media law advertising camera handling and marketing there and then location no ewo abeka free park junction for number na egwasio na wankasa free na obi andada na me obi nkasa me frama wankasa free abeti di Yo ne busuafo nde eye papa wanya ne baby ekwa wakantwini egu eye papa ba kwa yenim ne pa eye Kowhe na yie ase na be pie mu mechemu ane 1 week ai ne na watwe eda na be pie mu e wa hanum se na ende ana edi date na ababetu dwaye 25th February ana eye na nkasa ebekoso na oyi enufri wa 26th February no eno ana ebesie no 27th ebeye ada ye be de ba kwada eye nyankopon asese wetimi aka abusuafo no metimi ede ye ehye ni na ye de ababetu eye edwa ene aha ebe pie mu ewo eye dansuman Ebeneza yedi eye no aha na mo ye 1 week ni nti edi ni nyina eba besomo nti monka ye ho abra yedi dwumadie no eba besomo busia for papa Kowhe ne baba ko abeka mensa wa ha mene no e ba bedi eye nkomo obetre ye ye papa ne madodo a owo afe so se na onim ne papa efa ansa na oka eye ntwine egu munka me ho na ma ye nua be ma no akwaba papa we de mo akwaba me joso bibia boko e nyankopon ase medical wudi de say but you friend me Vincent Fifi Lane okay pacho ye papa e ma dodo ahe no wo ye yeah 12 ni na ma me kro na me mama mu yemienu ana na nkola no to so ahe okay me say me mama side no me na me to so mienu ba ya kay nyina bu ma me to so 5 or 6 papa ansa na oka eye ntwini egu se na unim ne fa tama one ne etie otna ne nchen de okay me kola bi na me tena kakra ba na me ko boarding school na mo boarding school ndi
me just as secondary school no better in chain me school na better in chain me school na one ne tama one ne te da bre mu na one ne one hono say na otefa oh baba ndey on dey fine bibia say ono onye bibia gidigidi on dey bibia be sibia yin German ka bibia yin German ka ono I say bibia no on pen watem debi eba no ebia kwa wakwe ni movies no ya actor say wa woni mti ni movies a we movie ba ko ben na ade be kai no ha any movies the usher there bebre on district colonial court to sereba we no so mi hwe we no amagana enu bo ka bo bi Jimmy Dean you this I go crow wala de kan o papa anu me dey for sex me nyamba wan bi o papa kwa di fam ne kwa dom mo weti me nyamba me dey for sex bebre enti o de kwa ye o de ye sex na o ma ahe na wo so nya free o no bako nya bako free mo illegal ba o legal for is that more legal one so wa rete si anti wo baba ko na illegal no we nia wo pewe hu ana se nia ya wo baby no nte ye nti no de nanu o ma ba won che na wo wate wo ya se bi sha wo kon se bi nie but on boy okay but baku melu bi wo mba just you find say normal we share name ni so asa nya wo de ya so mbe so mo de show ko omuti papa ni di mpe no this young go we mbo amanfo body ebi mo ba na unji di se bia na bi wo mo ya wo de ya unji di se bia ni wa ya media na ba ko pe asa yendi papa ho komo okwe de be mpa ana ade be kai no no bebre ase o zena ono no ase se uni skakra na ebia unya bibia obisa na obemo ebia sisi ano okono se mi nya bibia minimo bia no ko bisa no wati ase ba ono bibi nyamia mi se ba o mi se bia me kwa ba sisi on kono de minimo bia be ka se wan be ni don't me hu ni ehia won don't me nya de na nkwala ni nyina eni ebia ne yede mienu no ode omoba ebusua ni mu no pasa yo bia ambe mo say ya step mothers ba de ya David mimbo me step mother nimbo ono me fine bo sin me vanisa me mami ono me fine to kwa bi no nyina inyanu nyina o tumi nka se we tumi point se ni mami ni ye nya ni se o mami ni ye ka mu ni na mu ti bo ye nyina obisa minya no fufu ba kano bisa na o ka se bia ono be point me mami se ni mami ati ase ye nyina ba ko yi bia ye na djuma na no ye no ensi ni kwan se o ma mo attention won se djuma no etimeji attention location etimi fa obi se de na kwa ha obetimi di 1 month 2 months bi wo kra onye de womba oba kra so a project for obi o de no hu ba ko chem na djuma o ye no o ma mo attention ebusua ni na ye nkwala ni na otimi nya bre e de hwe mo ana ya o upon the bia ono me you know TV so kra me bisa se tambe no ko ko twa mu yi se ni panene time bia o fie me ben no minim da bia wa ko di 3 days and 4 days bia na ba any time bia me no fie do me be da ndi me no TV so a me hu time a o ko ye movie no de bia na o fie de bia opia na pa edume no fie opia na pa kra ndi minim time a wa ko shema bia on ba 2 days 3 days de bia me na ebia mi swana na o sana bibia mi nyi de mi hu ni sada ya na ya mrepi no ya nkola no ya na yesua enyema efi ye papa ene ye maame eho mebisa medi nke bisa o se de na osua fi papa o nya bibri ba go ni se bia eva ni se abutre obi ye wa de krabo a o se
oh odi ese bibia odi che bibia ese odi che wasemu ni mo ese sa no odi che oni de ade bi obeka bia ribo kra nyame bibia ese ni de krampo no because of say no tinity na ono ase adon kabisa bibia amfa no sa che eye busuan ni mo a meka unuan mo a ebu o ha neni ede neni so obetime obe actor na so be actress bi ana won say yankwala na esuan fi ye wo fo mo o hwa obi o ha obe so ebi sa isi ade yamani say nya na yenyi yankwala brimu no na me nya pedi no kofiedu no ne ekọ GTV ni badu baby no enso na kasa ndi yenyina no obi a de no jai ade acting na ambo adade nti na wo jai ana sade ni nkola brem ni ya no no decide we ni bo wan champo wanche ndi minya no ne de obi a ati daddy enya ne baby ekọ no ye institutions ewo omaimu eka industries ewo omaimu ometimi ababeboa daddy eye na na obia oje anene bani sana eso obia tumi boa oje eye kaka se bi se eye koja na boa anene yesa na e kanu nti ni bani de ebia meti o se man face kan si se ene mi papa bewu yam ka wata se nti se ebia obi obeso bo bia ekwanda o ma ekofo timi aba access okofo no mo ye adwuma pay ono mo ye movies na bi mo timi aba won chen aba beboa eye busua na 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 what's Gallywood for enka what's that no oka Gallywood kakra what's ye nti o mo nka mo ma won say access na won ba no won say invitation invitation I'm for it but I'm for baba sango for them nti omudi the actors nene actress ni bia munya personal ones bia bi matimi aba say bia sika yeso yetimi aboa no ne monji ana we even say we feel it Mr. Beautiful baba beautiful ono ena mi dream body ni nyama fo aba ena asada kese nso ba ku be se me de ma no wa no so wa boy pa ma na ye woni fi ase ni mi nim ni di mo ba ani fa miracle villa ena assembly man so ono bu samini abwa samini ono bu samini ni wa ya de ba ena me fa ni say benefo bi aboa Jomama was osla osu ade kese na atomoni na emom so no de na wo ka kire eye ebusuafo ene adofo nyina mo na ade na atomoni enso de na wo ka kire eye ebusuafo ne adofo nyina be ka kire ebusuafo na adofo nyina ze ye nyina yen shedi ananya sa nyina yen shedi na e fa ni tene ne na o chuno yi na kasa omudi sheda no 25th 26th February 20 next year 2022 le be yindi nyina yen shedi nyina yen shedi yen ma kwa nyina ewo eye Suedu o se enfa ekwam krom Suedu akwam krom ona makoye eye no 25th ana 26th February ana be starting yo na 27th ana be na se asori na ai sana wakano sa be da wase pa wase wo ma yakonya ne no wa atwetwe eye nkomo ye kobu se bibia ba na se hu benya se na wa be kasa be san so ba wo chembi me be da wase pa eye ebusuafo ne te se ham se eye papa ba kwa yenim no eye kwhwe
a waka ntwini egu ene yaba na yi ase ekese ene amanfo twetwe eye nkomo se no monim no efa abrana na ote ase no den ana mmetimi ade aka ye papa yi ayegusu ekomo munka ye ho na ne aka ni na ira besomo busuyanfo se na na menemo edi nkomo ye papa kohwe a wonya ne baby eko ende ye ne busuyanfo na dofo nyina egusu twetwe nkomo ye papa wache ababeka mensa wa ha mene no eba bedi eye nkomo mama mkwan na memda ye papa ase papa we de me do ase so mama kwanya no akwa banso ye ni asida ye nya media Joso. Bibia boko di. Pato nyame adon bibia boko. Nyankopon as e papa eye kwhwa wonya ne baby kono na unim ne pa sa onyanko bobra na say movie na ntina na obi. Oh se ejuma. Se wo ye ejuma. Se se ya oni abrante ya ogina camera echi ye ejuma. Eno na dem aba together as ebusua ana se nnamfo. Baby a trotro mu kra utumi hie obi e ma mo beye namfo mo beye busua enti ye hia wo adwuma yem eno echi no e ho na ebusua no e hia ase enti na oye madamfo ai so unim no me any ben like for how long have you known him? Oh minim koshe almost 40 years ni ane ena Koshe no oye script writer mapa. So a true story utumi se brofo wo mu no utumi se enyan kwada brofo. Enye se bia big word too. Utumi se brofo no esisi enimu. On se pempi no. Ghana for no menim omo adwen se de etie. Yemo aye jimi e o TV so no. Omo eye omo adwen se ye nim hwe. Na ayi bakwa me pese me kire Ghana for ne se ye wo western education ana ye wo yankasa so ye education enye se wanko the four walls of a classroom na che se unim hwe wabon the four walls of a classroom no ye western education ena ye jiwo se obi o osua de pam obi sua fitting ni nyina ye education se oka etochima bibi eye yi a o de ko obi a wakosua ka ho adwuma yo na waye obi nso ho a o ye shoe shine ompa bo ye fia o de ko na wa polish ama ana se unam krom na ohia se ompa bo ho be yefa on na be polish ama ni nyina ye education ni bi yes our mothers are the first teachers of the child. O church no ma bi wo fie ansa wo de akwa abonten ni nyina ya education but say na nia ye kasa wo ni mhwe ni o ka brofo e kasa e say the usua Hausa na usua nkran utumi sua nkran e betin nkran kwa chen obi a ya wo na to nkran ebusua mu sa na wo utumi te brofo ema ye kasa obi o so we akọ school edu echiri pa o so na eye kasa keke nti mo ma ye nsesa ya dwen se wan nya western education na che se onim hwe ane kọhwe na otro script out to se brofo no esisi so kama ana obi ejina echi o ga se na papa penny na wejimi sei me so mejimi na jimi a mejimi no mejimi ewo se camera mejina camera ni mu a na jimi na ba eno e ma me kai me nkoda brem enioma a mahu ene enioma mafem won e na afem so no meye enya bibi kakra edigu me botom se de be a mensa be koma no obi hu kra emre bi mihia era bi wo so eduro akimoda oba ode brofo afe oka na maka oka na eduru baby no tun se na ne brofo na mche clutch na hye na brofo no njina yie afa no oye yo se we de oye sorry pa na ka se mente brofo nti na eye mesre ohun nti moma ye nsesa ya adwen ebia ne se Ghana ni o manu fufu ana manu kokonte a won se wo muna mani pizza na hwe won se na ni age
Wushi oba kra na se o se ne pa ope fried rice ope say manu kokonte ni eduane a ye man mu eduane ena e kire se wo ye Ghana ni mapa alatafo eba ne ade a omudi omusini mu nyina omude bam enso ye yi a ye pese ye de abrofo no eduane ni omuni ye na eba won sesei ada na mebusa ada na ye ordain obi as osofo a ose coat onse batakari ana se onse agbada okoyesa ana se ugina pulpit na wo preach a ada na wo frantoma wo yesa se wo ye friends bosomsumni ohun but se no na ye the na fine western ye mamu ha no ewi abo ha snow nto ha aha yenwu nti ade nti na yen hye nneoma antare a ebema yen so ye ho aha yen na ese hye ye friend sen abrofo ntare ha adwen muma yen sesa ye suban yen sesa ye bibia na ebeboa ye papa wen pacho movies ahe ana oni ye papa akwohwe etwa o me to me nkyere se ba kwa na mienu etwa movies dodo na ai ye he na ode be kai no oh se no won say me nim say we no mo beba ohun apart from no kra kan drama yaye you want say you different groups or GTV so but etoda ye nneoma a eye oman no say ye si oman ye kai bibi e wo oman mu eno no ye ya ye to ye ho din say Black Star yaye no so bebre but me kai do na ze say no mentumi hu se eyempeni yo se enkoda yo ase me memory no adam me kan sa me ma me se me kra me wo kra me kai ne o ma chen are na mo nkoda no mo refi eyisa but yeah on say the way ana ya dwen ye eyi first no me to me the script 200 pages kra egumitrim ba ze say ni bibia sa sanity sometimes you go interview kra na afi me bomb nsa no say me kai na akoye problem na papa mpacho e papa akwohwe die mpa na ade be kai no de yin movies ni for die mpa ana ade be kai no oh o de asa me kano ava obebu me ni chi dem be kai ni say o yemi ni agimi for san say ye nyina ye jimi ono agimi na me so me jimi nti say de me jimi no me wa na se bibi ba ka oh ni adwumi fo eja me ho o ho anka ye jimi bom ana na me de be kai no pa de nkomoni esi asembe na woka che eye ebusuafo na dofo ne na hwefo mo hwe esisi me mo ebusuafo dark na omon shedding se we free mo a ya ati asefo no ese yenso ye bomodin na ye kata nechi na ye kata nechi kra a ye nkai no ewo bibia mu ese tekrema empro eye den a enuma bi wo ho a waka ensem bi wo ho a waka eniye bi wo a waya ye be kai ye de be kai no abre ne bre nyina enti omon shedding na bomodin so enkata nechi se de ese ai de medo asepa na ebusuafo ayene na dofo no egusu edi nkomomungusu enka ye ho o na je se ebusuafo papa wonya ni baby ekọ papa kwhwe ne busuani anase ne busuapeni wo ha je se menene eba bedi nkomomame akos ye ma no akwaba we ba me ma akwaba ya oba bia bokode atwane da nyankopon ase ade kese na atomoni ye mamo ya akọ emom na mame ye papa etiase de na ode kai no ya medical na se tese no ye nika unene tifia obesre sa nika sample esre se no ana me de bekai no se oye fine owo otiase no sana na hu nefa ne suban ne sana na one nkofo etna sana na hu nefa on hadwen oto no wan bisa na asema on kasa na de kasa no kwa de ma no nso kasa nkwa we ka no kwa obesere sa
ɔyɛ fine kyerɛ asɛm biara ni no ho asɛm biara ni no ɔyɛ fine ɔbrɛ no ho asɛm obiara ɔma no ho so ɔne obiara yɛ fine obi a ɔbɛhu biara ɔne wo sere nti no ɔyɛ kase na ato mu nyina mu ni die but won so dia wɔka kyerɛ ɛyɛ ebusuafo no fato dwa ɛmo nyame ka kyerɛ ebusuasɛm me ma ɔmo yɛ akɔ na ɔmo ahwere adeɛ kɛse paa sɛ kɔhwɛ no nipa ɔno ɔdɔ obiara onyiyi mu onim sɛ wei me nua na wei nye me nua ti no ebusuafo ndo ɔmo ahwere adeɛ paa met ne nyina no nyame nhyehyɛ ti no sɛ me ma ɔmo yɛ akɔ beda wase pa eye yenua ba we de man sorry udwane agya man sorry kra aha ya papa ne mane ba ko ana kese mene no ba bedi eye enko mama me we de ma wakwa ba ma we na nyame adomo ma pa cho odin ya fe mama esi ya papa ne ma no otoso ahe oh me ne uncle like me uncle ne kɔhwɛ any niece you abrai papa Téars no sɛ na uhu ne efa oh papa de me ne na na wa ha no mo oma ye ni gi like ne hu ye ni ka sometimes kwa me ni kra anje a ne nkyɛn na metena na ye tie radio na won sɛ na mpenifo me ne na wa ha no mo ondie kɔbana abra okwe den na de bekai no oh me de nyama bebre bekai no one ne Téars so a o advice o be fa kwan pa say ni say na ebia young guys a omo esi so a ebia ensa omo de ensa ye omo ejuma smoke na nyama one oti on mo be advice o be ka cho say be ma like oye be ma like oye akola na ebia unyimba esi so na oba enyama bi say na sese on fan kan wa no na esa na utumi nyiche oh advice or my advice like oh fa kwan bone so a o che o say baby a okono sese on fa ho no mo fa kwan pa no into on the advice there or advice any so ye nika sometimes kwa say na make no we ni engine out in nchen a oh ma o sire any ebia enyama wa femu funny nyama bia wa femu na nyama no to no ka the movies are oyi na o hwe bidie oh na me hwe ni series bi by the riverside omutwa wo inzulenzu na me hwe ne fisherman Jamestown fisherman no so nyina na me hwe ni series and any movies ne he na opepa ne na your favorite pa omo ba ko bi oni abrofo bi na ye colonial master was the then yeah and ya minichi ho and also your series because he was funny in it. Yeah, he was funny, yeah. Very, very funny. The back kind of pa. Na to munina so e dey na waka kire eye ebusuafo nyina. Ebusuafo ne dey me waka kire mo ne say me mo bia ya akona adekese e na ato ye nyina ye ne so na me mo bia ya akọ omo nhye den so. We the medal was a pa na just say ebusuafo ye ne adofo egusu edi eye enkomo. Yo na just say ebusuafo pa akọhwe aha anotena ni fie ana bebepie mu ewa adofo mugu ham se a omo bro na dwumadie no etimi ayeye na de komye aba omo nche na aba na enimu eba bedi enkomo efa papa ho abra na Téars no se na otie edien ana omo de ebekai no mungusu enkai ho ma me we de ma wakwa ya nua ame pacho eye ebusuafo no o kan ho bi me wa na ire ne ya madamfo a me maamia oni atena yie ndi se wanya yie a yentimi ngja ne kwa ese ebetimi beta na chi ye beboa no ade yie mu ese di o so ni nsu di o transfer ne ensre ese wo su nti ani ni su ye nyina ya maamia odo oyi na di kire ye nti no se bibi ato na yentimi nya no nti na hu ya ye nyina ya ba papa no na wonim ne de minim ne pa na ne yiri nti minim no because ye ba e beto no abena no Téars no se na hu no ne suban asresema na oye asresema do na me meni bebre bet ne yiri nti me ba ha
asresem kwa na Dey na wo de be kai no. Dem de be kai ni say last 2 years e be to na din wo ha. No na yere sa. Mtis wo wi na say areho abafie. Nti na mde kai no pa say 2 years say me na ye tu badin. Ye ne papa wo ha wo na yere ne na busua esa. Nti me de kai no pa na TV so de ko he ba akopɛ. Obeyi asresema. Yo mama ade kese na to eye ebusua eni ene wa wonyonko ba ne eni ede ana wo ka tre eye wonyonko ba rewo sem arehemu asem be na wo ka tre eye unua ba no ana afenso ne busuafo nyina. Me ka tre ne busuafo nyina se omon shedding yes everybody say onso omumu na onyom baako because eye ba entiase mam but yes everybody say o man tiase mrem ne nyakata bapo na chi fe ne hye na nuonyam because Bible crack I say the obewu ayensie ni ye nye so te so pon ba but sie ni yi ane che say ja hye rade nuonyam say ye papa ne ba no ba ye man no sie so ye de ka no na say de be ya na ye be fe nti say odo ne ntiase ma na busua ye ma na busua na manyina shedding say rade nanka sen krom we de be do ase pa ye kwa mame baako e ho no mabusuafo ye ne mame baako e ba bedi eye enkomo mame we de mama kwa fata mitimi kan pepe o pacho kata be na abetimi aka kankra men kran ne de anya but ye betimi aka ne kakanka yeah mame pacho papa tamoti ase no se na unim no me ya mi kra o because ni jire ni mi wife efe na afua mi so efe mi afua anti ye nyankufa ye dimpa no so efe no kofile nti oye odi kra kaka oye ne bu efu but achire on say damfu mame edie na ode be kai papa mi be kai pa se ofe ni efiai na be kai friend now they attach sister ba ha am si ma ba ha mame asem kese ana to eye ebusuanfo nyina eni ase edin ana wo katre eye ebusuanfo arechetre sem bi wo ha obetimi akatre eye ebusuanfo ana ase wo kra na waka arechetre asem na me kase on sha ni mani de ni ma on ye adwuma no nyame mbu kwan no munya ye adwuma no mfam sha mame nu na mame nu nyame chichi ni omure because yare ya ma yade na dia ye penu na nyame su pe ti say anya nyame die enti nyame mfa no hye no kokomu no mfa no tabanso kata no su na abofra nyina mbu kwan mu mbe kwa brochi mbe nya duma paye nyame mbu kwa no nya duma paye na ma mefonu omunya adoye na dia mbe di amen ye da wasepa ebusuafo chesemungusu enkamo adofo nyina ye ne omu nyina ebebo eye enkomo am say aye busy kakra ha ana eye ne busuafo fie nti ha no mu ye aduane ne bibia e wa ha no mu say nti no mo fa nche kakra ma me we de ma akwa ba Mintumi ka chino na me ma wa kwa ba o fa ne beni wa papa yo te onalete we are good we are fine e ka wo feel fine e nga wo kele hinshinya minya anyu e wo no fia no ni afio esiane ka afo wo ba e ka wo feel fine e wo no po wo ke kaile ake boni e ke wo yo wo ba bia 2 weeks time no bene be wa lemi wo ba srale wo te no wo ba nu ake e twense no meneke afi 1 week wonye ni watashi o ka wa he ewomi won fe no fiano e ka wa ye fa e ka wa hinsi no jogba ka wa ba no ba che wife ake e fia onye me ba e ke wote jame wa ngale ke ni bi mene esi wotruka on kaile wa dente na nyo dente ke la to e ko papa
Mode ofa na mini ota nu oke abusua ke bode nche na nyuma awaji ame ame hewale ame ekome femo oyiwa don yo ne busua fo chese nkomo ne yegusu eto aswa enesa ofa na amete o mewega ofa ne jefe short ne jefe ofa ne beni wo papa yo to na lete ofa ne wo papa ka wo nshi ojogba ka wo pue no ne chele da eke short lady eke yes eke obabi eke ihombo kemba no eke to shi ha gbe ke bi efe ko nka da ma iska eke ma pebo ko o ha me no ko gbe na ba iska kemba no keke mba iska keke ha mi o eke mi ojogba efe ni manale ye e ba che mi be ko kura nkele talo le mi pe lo le iska ha mi eke mi ye fine ojogba ota no take ekioni wa you okay ofa ne mini ota no okay abusua ke bode ncho mi waje wokume akeshi amengmeni ai ameni wulu egma ame mokoni ka bashia ni mofia mo na ise ni Ghana fe na ise ni Ghana wo ngmeno ko ni ji mokoni ehwamo wona mi hye ye play TV mi kaje beni ye fa ko ni le kohwe aka ejio TV we hia mi am ke bashi beni mbada eye mi na eye fine wa ni eye gbomocho hu iwale o mi anemi na ke woku me amengme ni agbowa o mi ha me afe nuku akenu wa waji ame ni ekele atu eku papa bona afe ni wose ke Yesu pantatremante ni wokela pe ebusuafo chese nkomo ne gusu ediso aha eye ne busuafo nyina ne no mo ebo nkomo mungusu enka ye ho ne aka ne raba so mo na ebusuafo papa waka ntune egu papa akwhwe the director and the manager aba come and sawa ha chese no so menene eba bedi nkomo efa ye papa papa we de ma akwa ba ya mini aba it's bia boko de nyankopo adum bia boko nyankopo adum iya ye ho ye Daddy, ye papa kwhwe a waka ntune egu yi sana na otamo Téars no sana na nitu ban etefa in fact ye papa kwhwe de no ye papa ba ko pe ye nya ne table ewo kwampaso because a futu de ye fa no kwa energy one ye mistake obe from board we too for or your father onye just a male or your father for all eti papa de o kaso ba bisa sa na meka bebre nya nsoro ha yeah tema na onini eye djuma na djuma ye etesen ni oh ko hwe nje nipa o ha adwen although nipa de ana challenges me by nyama mu ene ye mu but normally no he's a cool man na ni mra de other man na ene dia ono obia ni tracker nti yeah, you want the net to say, or a nice man to me. Yes, not or trust script, and so not trust script or a script writer. Would you man on any or script Temawana? Yeah, no, play match road the mommy or play match road. And they have the experience. You know, when we are yeah, be business, I don't know, and cost here. The ultimate for attention say be idea ye ni see a betima boama ayayi ntina he play a major role for us or play major role at the mine. You know, in fact he has been doing well for us. He has lost a big thing, a very big thing. Yeah, only one. How do you guys plan managing everything on? Aye, only way there nyama be bed you. Although I chire bebre na bebre na so na odeko. Nti ya lost adeka sepa ni enim say you be lost this time because na edu be na active near higher enti yamfo owo ansusu ne da kopem tanko a ekoba ne sa enti in fact wa kire bebre
na bebre na answer de call because ye mistake na and what change there was say so that's here it say na ya lost mini mistake ameya obi be correct me sa de nwum nti me de ma hwere ade kese yeah enyom tuomu omu ekuo sanso na medidi se eba no sini twam nso a ekuo e wo hono mu kuo no mu wo kuo wo hono anai oh ye no ye de aya na ye nyi anim ye wo kitchen ene enu aduande ba dining table eti na na ye mu se no bebre nim ye but role you play no behind the scene no ana enye easy kra nti ekuo ne de amafo afomu enye ye nyina ye omu but yesu atipie ne ye wonders e de ba bontin yeah ente mi bisa osane de won say ekuo bia no e wo ade a omode boa eye omade hye sasem eto eye ade hye na se ebia sa ade hye no se nya asem na aso ono na aso na ebusuan mpo a ekuo boa e wo bibia omode eboa ente na mi bisa say mukuo no matimi aboa eye ye bafa na ebusuan mpo ana oh meka say me ni group de ye afem pa because papa no na oye access the mayen ye hunu ordinary person in terms of acting at the no eti ye de na de menwu Ghana ha ne say ye wo problem menu aba o hwe de we anyama ekeka ko kromu ha hwe access dada omunya omu retire from acting hwe mo wie ye is that how we want them to be no me pa ba ni cho say in fact all that test omu titi fie ese no mutimi anya ade no omu npa bibi no munyama no tale na omu wie ye mobo atese wie ye mobo obeka si eduabo makumaku bi na che say ana etimi sisi wo yie mo na bre unya film ape na aka wo ni unyame obuafo ni babia hwe Mark Jordan any others samo look we won famu oh ye de nyame asese ye papa de na kohwe no esa ye mu pinti no na sa stress no ho de but na nye that too much although ye boy woman de but na enye de ono pe yeah etino edu ba bia ates asem ye mobo etimi hu ates aya mutam so mo pampa mu a ano mu ye mobo because unu sa stage ni a unum de beto etino bia hwe no sie enne ya ye wo ahodi ni enna ye de nanti de ye hwe hu sie ye to anoma pa na ye go a ye nya ni papa bia so ye mu de meka che hu daddy Gallywood for na mo so mu ni na mo de mo ho ahye ma na mo wo Gallywood mo ana mba jo say mo wo Gallywood mo ana o da bi me no na ma jo say ye no ye ni ye o kitchen enna ye no aduande ba board ade be betima ba out na enye your friend Gallywood anase no Kumawood anase yi ba ye dey ye kitchen ya no aduane abi so ubedi obo say dey pa so that's it so you dey work as a we dey asemben aretutu semben ana wo ema ebusuafo oh ebusuan dey ye mamu yakọ ye nyina ya hwere ade kese a chese minim ba bia menya bium cause me say me papa owu me owu ya che enti onu na oya me next father enti asa fi akra na me ko hwe papa foforo enti wa bo se mebre pa enti ye nyina ya hwe ade kese na me mabusua no kankan yakọ na ye nya omu ye ye mu bi de ye nya omu ye da ho nete minim se ko hwe wu a ko hwe bi so da ho te ase e wa busua no mu o me replace ko hwe amaye right yeah wa se pa na ebusuafo che se nkomo na egosu ekoso anesa yo ne ebusuafo che se utimi enwu se papa yi utimi etnas yi papa because na dofo dodo na ana baba pie mu ewo eye ne 1 week no ase ne de mini eye ne gele no ne kuma eba bedi eye enkomo ma me we de ma wakwa ba yo bibia boko ko hwe ne tina yi pa enam ne yere ne nti ye baako nya odo afi ne baba ko bi kro ofi me ofa na anka akola nam ne neti ai se me ba ma wo no
te me be wo ye na me call me ma me mo adwagiri zongo te me call ya me call ya nte wa no mo ka chese akorda le fi mo na me ni me busuanfo fi adwagiri zongo na be ye no ye ka won ye no because akola na fa ne se ne ma me de be ne ade we jane ma me kura mpo ne papa nyina ne me che no wo te me ne na mo me na sansa na me started be wo me mafa into kwasho de net fine pa Tēchiro be fi me kura mpo ne yere ka kire me se obisa amase and ka say na kwasho akai me bisa amase o say eh wakai wo bisa wase se wo kuma no pepe ni no te sanya na se no ye na ade nti kwasho ewu anyame ma ne baby panda na me fa ne kransie mba ye wa yo mami okwe de na ade be kai no pa kwasho asitina la koye nipa bia o ne nipa tina yie onimu wa enye sika ondane na chimmaw ekwan bibie mu obodin ekayo ebisa wase yes na mo tie eno na me de kai no we nipa pa o ne netina yes enye sika o de sika to nchen odo nipa ohun se wo obene dia ne ondi nwa agro hu dia onim se onim dia eno anu no no betina pa mami we de encourage semben ana wo ka kire eye we kuma no eni ne busuafo nyina me kuma no me mani due pa me mani due eni abotre eni odo oko enso ye ne betina ase fine eni odo ayeti e beda so atene musa kitemu sa we de beda wase pa eye ebusuafo ikoso edi eye enkomo na ebusuafo e mamo akwaba mami we de bibia bokodi ya oba oh ya mi adum ye papa no unim no kwan be so na afaso oh that is me papa pa tembia de ba kwa tembia me be kai ni say yenya bo 6 o'clock pe na wa frame news bi ani o na me si da me ba na ma be bo news na ma information de koso bia na dia me be fini pa any smile we show picture no so crap sia ne so smile we no so crowd there what the be fin no so yes papa me ma me bi wa akoko a on mi no mo fa akoko ni dia mo so ana pa nu so me ma ni akoko we nu ye wada odo ebonum one day bonum say ni se o me bon komo sa nti ya mi adum omunkobo nkomo e wa samado because o mi no mo do mo papa akoko nu gusu ti ase omu opa akoko bo ni kwa na si wo no be twa no so aka wo yo ma me we de na ade be kan me na me kan papa news also na pa obisa me say koko uni news bia ho na ka da me ba ma news yo mama we de bedo asepa mama mo akwaba e papa na unim no na minim no na unim ne say minim no me kai said those days now because school JT no yeah me who say on ne papa bi mo now like minim no vitamin kola brim but so luckily me worry won ebusia be ma na me worry no ofi ebusia ni ma me ba oh you good oh you good pa oh jam be kai na de papa ni bumfu oni ebufu bia ni bumfu oh ni papa waka ebusia no ho baba ba wa yo ne busia nso waka ebusia no enso ebusia aka no ade kese na atomo nyine ni ade ana wo ka kye eye ebusia fo nyame ne yeda na so si papa mu obone mu ye fa seda eman ti yeda nyame ase do be bia ye da wase pa na ebusia fo che egusu edi eye enkomon ma wa mu yi eye mu channel no enfia no se mungusu enka ye ho ebusia fo che na dofo ni bi ana ene no ababe pimo ha che ne ebabedi eye enkomon papa mpacho unim eye papa no yeah me pacho me nyala dofo me ye de ba yeah me papa no yeah me na me toso 7 right yeah I go for me no machi yeah me the Rafaelin yeah Fifi yeah abra another the Tēars no den anana o de kai no den na unim ne sana na ne suban etia all right don't so nipa bia openipa
be a movie no be say be a wa sheda no esa but sa no what here you understand yeah the energy power to Mr. more nti ya me hu na de mani agiye pa yeah me papa no to me di nkomo kwetire right yeah no na me de kai ne pa he no makwambo bi enye kwasade enhwem yeah bibi ni na obegina mu dia ma me straight yeah I no no say wagini din nti onsuro nipa yeah that be the thing yeah. And the movies now oyi no o shebi yeah ma hwemu kakra right there again nyina sa but ma hwe kakra o mu right yeah my favorite no one be they I am aware on say me real fit title no kakra me wo movies be bre me hwe Ghana movie mo be bre me mo be bre kwache omo a omo ton Dixon any ade crown outside no yeah doors papa so ba me fie kwa me to me dey show yeah we wu ne crown no me no enche na anya me ya because me the movie shame ma me hu no clear you understand yeah anything na man be need no yeah okay we finish yeah yo na che say ade kese na to mu nyina eni so no den na wo ka kire eye onnuane mo eni ebusuafo nyina. Alright, now maybe can say obi an shedding because Yakopon no hye bibia. Maybe si bia nyame asem right. Unto me I fanya man kwetri. Na nyame atwo na watwo. The time aso na waso. You understand 76 years. We didn't ne kakra. You understand yeah. It's me teen age na me the year pa because anya 50 ni 60 year ni bi. Yeah, pa seriously. It's no better na me the year pa. It's na me fan the currency. Right yeah. Yeah, but I say right, yeah, me who say me who na che e ko be 11 years ni but the yare na beti so da ho no right owu ye no anche da anya me ya bebre because so yare da ho for some time yeah yare be na o yare a stroke right yeah na na home fa no sa na pima de o to fam na stroke so sa de na ho ba ji mo yeah na nya stroke na yare no but no say obo fam no na yare bebre betumi yeah straight seriously that in film no o benefit every day film oh yeah last time me call your friend say Belgium a cheye pa man to aduane mpo obi timi frame me also no o papa ni yeah aduane brana bedi na ye free right yeah but me see from yeah oh you very a good person no kwa we mo be catch re wa ma waso ate you understand yeah nti bibia na na ma di na ma hwe no me ko be am kan show bi me kro bia yeah you've been traveling a lot oh yeah na eya ututu akwan na eya esno bia won say nkola na yenum do a ye papa na ye mama ye famous a bebia no yetimi di wura e woni bebi me hwe sa de no me didi won the fame ni mu na me ye ma de you understand yeah o nipa da sani ba ben independent one so you understand me yeah nipa yeah se pass be bisa na de be den but me papa no baby amedu bia na say how no wo me say no aka me ni wiase right yeah until no baby any a be ase na be ma no right say enyo no asenka me ngina ha me boy yeah until no embe say ma be wiase right no na nam na so yeah kanyo no anka me ngina he yeah I feel to the be am yeah I be papa right yeah a very good person pa I know person be basis me ba so onu bi no ya de no kasa tia wa o ka che na na rebuafu be so ba ono be cheni palace yeah ono alo go no yeah so long there all right na say ebusuafo ni ebusuafo ene na dofo ni na egusu edin komo monkan ho na say ebusuafo ai ni ne baba ko ana mene no e baba twe nkomo ba me we de ma wakwa ba yeah nua ya me ado bibi abako abai papa Téars sesa na wonim ne efa okay efia na etimu wo mamplobi na one ne yere ho no moti ansa na mo tu ababetena Ebenezer Dam ti minim pa na eni nyina na tifie ba ko ti minim no pa onim no na ni suban se na etie onye obi a onye basabasa o asresam de oyi asresam wo fi pa ma ye nyina akwa yitimi sere abana na owo mu fi ono ne ne busuafo ni na ewo ho ana oni ne busuan oni ne yere ne ma ni nyina na tife na
ne baba ko ye me classmate nti ono ye nyina ati kama ofia boni bia ne nkola ne nyina bia ye ne obi ati kama na ne yere ne so de ye oba tampa ono onu eduane obema obi bi ofia honom eno kwana efie foforo na otimo ansa na oba ha no se efia no otimo ansa na otu abetena ha na ne we de why ade pa ansa wetimi ababeka ebusuafo ho na mo boa na adwuma de no etimi etuna ye na we de asembe na waka kire eye ebusuafo oh asema meka ne se me mo mu due omo nhede na nyame nti bibia be yi beda wase pa eye ne busuafo chese ye gosu ene afofo etwe eye nkomo ye papa kwhwe a waka ne nchine egu ono ne yase ene bebe piemu aha eye ne 1 week afi ne yedi ne 1 week no nti ne beka ne nyina ye de beso mo nguso enka ye ho o ne busuafo anim se papa kwhwe oye sinitweni nti na ne nkrofo ana se na nyonkofo no ne omutwase ne dodo na ene beta ye busuafo etwi se ne dwuma no ebetimi ayeye ene de ye ne ye nua be ma ayetio eba bedi eye nkomo kakra baba we de ma wakaba ya meje osumi nua ba enya kura ya nyame adom yetim yetimu papa na onim no personally na ya na mnim personally pa onim no emre seni oh minim kohwe ache minim kohwe na do industry ni na na ewom or start ya che mesum start ya che but mutuma ka say bia or start jame that fact they me share that because me start in 1990 91 that time na ya ni na no so ewu mu a no so ye but the be ma me dia kind of fit pa say me na movies bebre bi o ko en kuma se nya that but district colonial court and no TV3 no there and na me lead character also lead character no na yeta act bom ni ade ye kwa aboko bi oho na ye act no ntie na ehia o TV3 na bas no ade ye ko aboko bi ni akwa act na de ma me de ye nim no cross pa na say me any Dixon madam for baako na ye na ye ahemfie police ye de socks bandage atichi ye na de socks no ni ahye nika ketua no na nti de bia no ye ne na eye play role ni bom yetumi kɔ no akɔgye bribe o ma ye na ye hu akire ne yaka ukɔka oso bɛka chebuni na ma ye yiwe wo hu na bro say oye lovely ko ye lovely na oye panyini but ye call location a me ene madam funa American Dixon ye mi na kɔhwɛ ne ye nam ye no ne ye bedi nkomo oho anu wa frɛ me tio braha ekɔhin awu mehu de besia kokoo bi afa haje ba on na di na chi awu eye bad papa hey meka che o maami na ya se ya na so ni mo maame kra oh yes say me maami so acting no onu kwa ne me maami de start ye adwuma da kwansa me so me bam nti no kwahwe ya de bi a me nim no pa me kai me ne no nsem bi ne me na na mo ntu bi a na me ra ho na me kakai enyoma bi ni ade ya nti no me ra ho ya o sai fantini me so me fantini nti no ya hwibom pa e na o ka kire eye ne busuafo ni na ene ya the American say on shedding on shedding ne man so shedding ne yenu mienu no so shedding ne yenu ndo ma me so mani agi because o ma ya de amana yefe ene obi ware na ne kunu kofa girl cry na on ne beku on necessary ntokwa but said the mienu atena che omusan enu aduane bom last me bom from interview ko na omo ye aduane bom edi nkomo bom te so omo te omo ho ase wo na ye say omo kire unity ya nti na ma ko hanyini che ye no go no mo na asumdue wo no mo na asumdue nti no ye meka se mo ama ya ware mu mienu ana miensa no mo mfa we mu de no nya adusua de buko mo twum mu tan kra ya ware mu awie mu ku mo anku mutim ya ware ne so jai na ukọ wo hu ena ni na so begina be ma no so kohwe so ekwan ofa so ne mma mienu no tena ya ama ntokwa amba omuntema omunati edan ba ku mu edan no hene 1 2 3 ono kohwe de ba ku the first wife de ba ku na the second wife de ba ku wo hu ya nti no otumi se waya ade ena no hwe ni age na onyini 76 enye easy
enye easy so obenya 76 me I reason say betumenya 76 no ya wo ho nti na me bɔ me ho ban a me mpɛ ma sɛ me onteda me nya ho basa no wo ho yo matede ebusiafo yegusu ene na dofo ene eye ne busiafo no egusu etwetwe enkomo mungusu enkayo mungusu enkayo tiafo ye papa kwhwe a waka nchini egu ne yire penino ana mene no eba betwetwe eye enkomo mama we de ma wakwa baba too much ga bibia boko de na me adom ye da nyankopon ase ye papa no na ɔte ase na setena mu no na etesen na sitremu eyara nyame adom eye na daddy wọ́n sẹ́ na ẹ̀yẹ sinitwa na ọ̀twa ẹ̀yẹ project kẹsì ebi wọ́n ti mi kọ́ abọ́ntì ebi wọ́n saa sinitwa na ẹ̀tì mi di ọmọ kọ́ mu kọ́ṣẹ́ mu a 1 month 2 months ní nyinaa ahamọ́dì. dẹ̀bi aha mi fi sẹ́ ẹ̀yẹ na ẹ̀dwuma nti ọkwa ọbẹ̀ba. yiwu ẹni ahobrase na ẹ̀tena aho. na daddy ni sini no ẹ̀yà na ọ̀hwẹ́ deɛ. Eya me hwe. Ye na ade be kai no. Na me de kai ni ye eyi colonial court. Na to de bin so sia TV kakraka. O so koton na o de akotia school fees. Na ade be kai no. Na fe so say ni ho kire na. O ka brofo say cash or no cash. The show must go on. O school ni siko yo. Na mama ndede eye na otie ne sumba na oyi atwe eye busuafo ne ebia na dofo ne mani na no ebiben na ode be kan na bro onim ni ame de be kan ne ye na ho brase na ne kasa mra wo buafu no no ne bumfu ye no ni ohia no ene ana oka onka ebufu asembia mame wedi eye futu asem na meji efi ho menya nte ye se eye ne yele no mo na ye peni ketwa enso ewo ho nso munyina na mutifie ba ku mu anye munyina na mutifie ba otu kwan ti otu kwan no e ma me ko me ma me ho won san wo nti ho na me wo nti ono ne ne yele no ne kitwa ne wo kuro mo ha nti ni won san wo na entiasie ewo munyina mu oh you uside etimi managers abibisa entiasie no na ye futu on time bia oba be bia me wo bia o yiri pehin no me na me yo pehin time bia oba ye nchenti ehu hia asem bia ni wo se mi bubefu enye bufu no de pan me ko ehu motu kwa na ma me kodi yo mami we de bede wase pa eyi na kese busuafo monka me ho na ye ne eye oyeleketwa no enkwa kwotwe eye nkomo yo na ebusuafo te se papa ne number 2 ana oteme nche ate se me ne eba bedidi eye nkomo mami we de ma akwa ba ye nia bibia boko de na me na adumalokwa ye da nyankopon ase ye papa ya okọ wonya ne bebi akoi e de na ane be kai papa me kai ne de bia na pa wi am kai no especially ni biri so fi kromu ba nkwala no nti no watokele wule no aba chama wo da grandpa then na ode ba so me de aba junior any princess no ode abrewo every day or this nkwala no so no from beji 1 city dey empa no every day wasisa coins won nchen so ko e de bia me kai no pe ye bosses ko no kokroma wacha 536 wa befi e ko boss atam ne na ma kai no na mama wedi emodu kakra na abra oni dadi eteno sana na setna mu etie sana na one wo ene ebia number 1 eteno sana na setna mu etie oh number 1 de ofri ni chente tina mintia no mine na ne wa ta yo kra me kono ma wa ba okwa no aba na hawodi oh dabi se minim so no ma wa na dem tin e be ha me na daddy say o to kwan ya ebia project ejuma wo ye no location be be mano no se bia okwo etretre na eye hawo okwo etre no a empire na mebotia ni se onyame ne nkomra eto de bi okoba ebi wo so okwa 3 days 4 days na wa ba nso de bia na ofre e wo china maba
ade chamaba ye ho ha no waba eya na say last wife dey eya na odo no egusu ewo bonchen still eya okọ out a otimi ne wo ekobia na metwe eya ni project na ye hu so no min ko bi da ono bie kura ono obi anko da pese nkuto na eko na ababa ekoi edien ana de be kai no kai ni de bia kai mo de me wi mfi ni da won kola no humpu se kola no ye bibia ono a wo ka kire no na ono afre wo no otu onfo sisi oko efutufo ni hwana taka mi nko ha ko showding obeye amana ayeye ama wona wo mane na ma me ne movies no ne na de kai no pa hu se me ton ade ana 20 minutes ta nhwe wo mo a once na bia betwa meni so me shedwa na TV de me nya time wo ho hwe o yare mo na me hwe nso na ye tan yi ni movie no we de beda wase pa we de asam kese na to wani ntimi mbisa o ensam ni bebre na ne ye bompa ese nyankopon enhye mode no fa nia mo ahwe ni na ye de enfa nhye ho emma mo beda mase pa eye ne busuafo chese aha ene di eye dwumadie ni na esi ende ye papa ne 1 week papa ko hwe waka nchini egu ne 1 week ana ebe piemu wo hanum si achese dwumadie ni na ana enya homre etimi etwa amamo na esa mo amodo ni na mo make sure say mo ba di na chi na eba say ebi omba ko sie ni a date no aba ye say eye 25th 26th 27th of February ana mo de eye hyehyɛ ni na bebe de eba beto hono na asem no ana say eye no ba ko piemu ewo eye swedu akwam krom swedu akwam ko ho ana hyehyɛ ni na ebesi wo 27th na eye last day no ene be na say sorry ana eye the line of state no eye ne da ya da ebe de no eye 26th ana 25th ana be eye funeral date na eye de ato wonte adofo ni na mutimi ebe ka eye busuafo ho na mutimi esie papa tene esese yesie no ese na fata yo adofo aha ana de dwumode ni ha esie. What's your favorite food here? Fried rice. Fried rice. If you want to eat any food, you have to come to Osekum Park. You can come and have a taste of their food. It's very nice. I always come here. This is like my 10th time of coming here. No goddess said you are baby and a pabedidi. Wow, Shanamna. Well, my dear, be an MBA. I had a 7 appear bedidi a viral. I would order you are bringing it right there at your doorstep. And here, Danny pay fee. Mumina Danny Pa. Now, Hannah Danny Papa walk. You were easily gone. Boundary road. Opposite the self-filling station.